Ay, Gina, anak ko. Gusto ko madaytan na panagsangsangit mo. Maawatak, tirik nam ita, anak. Ngaman niya nga rod ngay. Ad-adda masakitan ka, magtultuloy ti relasyon nyo. Adda mo't pamilya nga agsagsagapan. Nagsakit na ito yung inaramid ni Ruel kanya, nanang. Inayat ka nimpatag ko. Ngam-apay ang nagilimat kanya. Ay, panunutam latan Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Kas inam, di ba kunak, aywanam ta si kugmo. Takdaram dayta, nga oray awan ni Ruel. Amok akabangalang dayta. Italaang dayta marikriklam. Ngampat siya nga intun agangay. Makailiw-liiwag kanton. Saan ka kumanga agkulkulong latan dito'y silid mo, anak ko? Nana. Rumwar ka kumamot, Manon nga aldaw, asaan ka nang nangan. Ay na, panunutom ta sa lunat mo. Nana. Saan na nasaya at ti masikog asaan amangan. Saan kumaaday di Arwel ti pampanunutom latan. Ipang pangrunam ko mati agbalin nga anak mo to. Nana. Ngala, umay kan anak ko. Pangaasim Ingka kumamot mangan. Kaasi ta ubing iti tiyan mo. No di ka mangan. No agsangsangit kalatan akanayon. Tsaka mo noon niya tiramita. Mirna. Mariripo ka na ka talaga. Ay, anya nga rod ngay. Ay, tilangan anak mo to ti panunutam. Nagsakit na talaga tinakam ko kini Ruel. Tsaka mo na aging gatkano akastoy ti marikrik na. Friend, sana nasaya ati ma-stress no kasta masikog ka. Sana nasaya ati ipaiday ta iti salunat mo. Diyak lang amin malikli ka na panunutan ni Ruel, friend. Imbag ko man no sa anak ang masikog. No saan la ko maapakabasulan ti. Tiyan niya. Ay, pangasim Saan na tila raramidam? Friend, di mo ko mairaman ta si kugmo, tawan am muna. Pampanunutak namin, friend. Anya nga tan isulangan ti pagipapasak iti unget kan gurak ken ni Ruel. Anya? Sige. Aywanak to'y sikog ko. Sana bali. At damat dananang kantatang amang aywan to kan kuana. Gina. Ay narabiin nga maawampay laang ni Gina nga anak talakay. Ay, wan nga rod bakit? Sa di naman nga tan, tinapnapan na nan. Idin to ta sa badumot ita. Awam mo trabaho da. Ay na, sigurado. Sumangput day dyan inton madamdamaan na Bart. Ay, una yun, ti anak ta. Diyak mo no niya taramidag. Tap nagbaliw ti anak ta. Manipod impas ngay na ni Boboy. Namimpinsanan ang nagbaliw ti ugali na. Saan na kasi ti sikod ti kinasingput na. Ay, wan nga raod. Panagkunak. Ti anak na, ti pangipapapasa na iti pungtot na iti sigod akayan ayat na. Ay, dahi tangarod ti parikot italakay. Taurean niya ti aramidag. Ay, jaklat tamot mapalagipan. Madan tulat ta bakit? Agnakam to siguro. Manan. Anak, apartod kayo manan. Ay, adayon lang man si kang ubing. Kan mano na daras nga bagbagakan ka. Hindi na awag ganitin na lang, ha? Ha? Tapno, mama niya. Gapukan ka. Nadadal tibiyag ko.
Duha kayo kinitatang mo ng dadali tibiyag ko. Nawatam, ha? Anya? Panawan niyang diday. Amang numalagip kumanandagit isam. Papaita ko ng bayin nga amam. Kat sikat ipang ipapasak itipong tatlo. Ay na, Gina, anak ko. Apay akasta kamutan iti anak mo. Gapu kadakwad ang agama. Nadadang tibiyag ko. No saan ko maakas jay tinaramid ni Ruel kanyak. Nalabit asaan akas to'y tibiyag ko ita. Anya, namin anumot ngayong bagakan ka nga awan amo ni Buboy iti may papankada kayo iti amana. Ha? Pangaasi man ako. Maasi ka kumamot iti anak mo. Siyak ti masaksakitaan. Nukas dia pagsasawamlat ta nakaslasan mo nga anak. Uray anya pa'y tibagbagayo nanang. Saanen nga agbaliw ti panakilangan ko iti dayjay nga ubing. Agpadadala iti amana. Ay, laos to. Dahil ta pa nagsangsangit mo, apaw. Lolo, apay akas dyan ni nanang kanyak. Apay akaguran naklaunay kat anak-nak mat. Ha? Kanayon na nga ibagasan na kanong anak. Kan may isa, kanayon na nga ibaga tunggal magitita na kano. Kat ad-adda malaglagip na ti amak. Iso akas taunay ti pungtot na. Ay, Buboy, apaw. Muray kas dyan ni nanang. Jak guraan. Mamatiak nga agbaliw to. Agyaman ako na, nukas ta, apaw. Paspasin siya am lataan, ti inam, ha? Wan lolo. Anya, agayan ayat kayon ka ni Ricky kunam, friend. Tangiwat mo, friend. Ang mga nadamakangakan ka. Wan, inaklon ko ni Ricky. Nabit sapay mo't nagdaton kan ka. Nga, inaklon mon? Wan, sigod nga mamok ni Ricky. Iso nga mintigard ijay sigod a pagpapayak akumpanya. Ha? Nasingpat mat ni Ricky. Awan makunakan ko na. Friend, antay bagakan ka Ngamsapay ko mata saan ka ma-offend. Anya daytan. No bilang laang, maklon na ka diti anak mo. Ha? Maaklon naman kan saan. Okay lang. Ngamin, nubilang taagasawa kaming ton. Saan mi matkat akaden na dayjay nga ubing, agyan lata ijay puder dananang kantatang. Anya? Iso ti makagapo, no apay anadadaol ti biyag ko. Amangan no ison tumanen ti makagapo, iti saan mi apag kinaawatan kin ni Ricky. Gina, kaya't kong agtinatan. Ha? Ay, ayatan ta titunggal may sa. Iso nga mo kamayat kahit isingasing ko. Okay, no day tati ko na, mayat na. Agyaman na ka. Ay, ayatan ka unay-unay. Awan anyaman na. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No lakit dita pagragsakan kan pagsayaatan ta. Aramida, Ricky. Anya? Agdan na kayon ka ni Ricky, Gina. Wala nang. Nagsaritaan min ti may papan iti day taabanag. Anya? Nanang, saan ka pumapumanaw dito balay? Tinak man awagan itinanang kunak lang arudan. Di ka di makawawat. Sika nga ubing, saan asyak tinam? Iso abay anak a pumanaw. Ay, anya ka din day tangar aramidom iti anak mo, Gina. Awan ka din namnamang agbaliw ka pa'y. Kasta kalatan. Panunutam kumamot ni Buboy Nabiit pa yan nagamam mo kayo ka ni Ricky. Ngamita, agdan na kayon. Anya, Anya ka matan. Sana kayat ti anak mo pumanaw ka diti balay. Gaputa ti kayat na. Agdadan na kayo lata. Agpanunot ka kumamot, anak ko. amuktar aramidak nanang. Iso apang nga asiyo, di dakon pakibiyangan. Ay na, talaga natangkan ti ulam. Ala, sapay lang kumakarod.
Tadikan to agbabawi iti kastangar aramidam. Ay, una yan tanak ta. Uray anya taramida talaga din akong ipangaglakay. Ay, nangag ko nga raw ti saritaan nyo itay. Ay, sapay la kuma nga rudatan na singput day jari kay. Sapay la kuma, tasaan nakas ka ni Ruel. Ay, wan nga raw ba kahit. Kaasi mo ti apo ko ta. Arig na, linaksid ni Gina ti anak na. Ay, Sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na. imbagak mo't kan ka nga ilabam dagiti murang ko. Saan ka di? Pasensya ka ko man, Ricky. Diyak nakalaba. Gapatakas na unay sakit ti ulo ko. Anya? Ay, aday ta ka manan. Nuan naladitan ti ras-rason mo ako nak. Hala, bumangon ka. Ingkagla ba? Awan usarag intun malam iji papanan mi aparti. Bakit amat nga kakapsutak? Kan may sa, nasaan unay nga importante di papanam. Di ka kuman mapan. Siya kumamata si kaswam ita. Agkakapsutak ka talaga. Di nakman dramaan si ka. Ang mga nun, diyak malapdan ti pungtot ko. Ang mga nun, nyapay ti maramit ko kan ka. Anya. Ne, apay nga awan pailat na luto amakan, Gina. Pasensya kan. Kasangsangpot ko ngamin. Agin na naaklabiit. Kalpasan na agluto akon. Aginan ako nan. Apay, si kalanga di mabambanog. Imbagak mo't kan ka. Asak bay asmang putak. Nakasaganan ti kanak. Mawatam. Sikat ti babae. Iso arumbang asyak ti pagserbyam. Anya. Ingkagluton. Darasan. O, adto ti uniform mo, Ricky. Kaplan-plantsak date na. Anya? Dahito iti ka plancha ko na? Juan. Oy, amom ti agplansya ko no saan? Implansyam ko na, ngam kusok-kusumit. Ipakawas mo kanyak dahito eh. Doble maplansaan dahita. Tano saan? Ulitak mati inaramid ko kan kay di. Idepel ko di plansa di talikod mo. Tapnog nakam ka. Apay, akasta ka matan kanyak, Ricky. Ay-ayatan na ka, di pa eh. Saan ka matasigod akasta? Mariknak ngamin nga awanan panagayat mo kanya. Amo matlagayam. Apay pa lang agtaltalinad ka dito, ah? Pumanaw kan! Di amom, adda lalaki ang makaanos iti kaskan ka, ana-anakan iti kinabalasan, ha? Awan! Awan, Gina! Iso ana sa isayat mo pumanaw kalangan. Kentap no amo manya, ha? Adu kayo ababay iti biyak ko! Oh, apay kasta tilangam, friend. Madlawan nagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo? May si-stress kan samat. Meron. Nini. Apay nga nagsangit ka matan. Diya ka muna ka sa nung ibagakan ka ti parikot ko. Nagdagsan ti barukong ko. Wala. Ibagam na niya ti parikot mo. Tapno matulungan ka mat. Parikot ko ni Ricky. Saan nga minanakas iti sigod? Dakal tinagbaliwan na. Kinapudno na. Kanayon nakakabilan. Nukas nga dalabas di na magustuhan. Anya? Mariribo ka na niya taramida. Kanayon kami nga agapa. Kantong galaga pa kami. Tumpaan na. Nga oray na saya at tipan nakisarita kan kuwan. Anya? Una yung tikas dyan lalaki. Ay, di kasayaatan nga aramida. Panawa mon. Agsubli ka langan ka dagiti naganak mo. Awan na saya at masakbayam kan kuana. Sana napudno ni Ricky kan ka. Day tati pampanunutak, friend. Kas na makarik na akitibain ka dagiti naganak ko. Kas namat na ti anak ko. Ha? Iti kas to ya mapaspasama kanya kita. Naamiris ko dagiti bidod ko. Nang runay ti anak ko.
Diyak ka mo no mapakawanak pa. Ne, apay na gito yung nakasagana akawas mo, ha? Pumanaw ako. O di na sayat! Anya, talaga ka di nga awanin panagayat mo kanya, Ricky. Apay, ti amom inayat ka. Hoy, saan? Amom, inusar ka laeng. Gapo iti panagwin na swasmi idi ka ni Dayan. Ngamit ha, tanagsinublian kami. Nasaysayat no pumanaw kan. Anya, Alam na giti usar mo dito balay, ha? Kundi ka nagsubsubli. Maudin da ito, apa nagsarita ta. Nana, pakawanan na ko. Ay, anak ko. Amo ka nagbidotak, Nana. Aklo na ka nagbali na kadakas nga, anak. Kandakas nga ina. Gapo iti panaglablapas ko, iti anak ko. Gina. Naamiris ko itan amin anag ko rangak. Impagarup ko na naragsakak kiniriki. Ngam nagbidotak gayam. Gina, anak ko. Dahito tilaglagi pa. No panawan da ka man, dagiti lalaki nga ayatem. Di anak mo, kanda kami anaganak mo. Agtalinaad kami lata amang ipatpatagkan ka. Nana, Kat pagyamanak unay da ito agundaway. Tanaka ameris kan, anak ko. wanan. Katagyaman ako, nay. Gapot ang uray ka sa no ti kinadakas kong anak. Kat maaklon daklata. Nanang, agyaman ak unay, tanagawid kayon. Wanan ako. Ha? Inawagan nak iti anak. Boboy anak ko. Pagawanan na ko, ma. Amok asana ka nagbalin na nasaya at nga inakan ka. Amin na sakit tinagam kan pungtot ko iti amam. Kat sikatin ang idasan. Nanang, Linagsid ka nga, anak. Gapo lang iti panakiwin na swas iti kanyak ni Ruel. Ba nagapagpampabuyak kita, anak. nanang, Pagyamanak, tasaan ka nagimulay ti sakit tinagam mo kanya. saan nanang? Gapo tayo patpatag kayo unay. Kanayon nga ipalpalang iti lola kan lolo. Asaan arumbang agsakit tinakon ko kada kayo. Di na, anak ko. Maragsa ka na, makakita ka na kayo iti apo ko ka naragsak. Tatang, Ay na, nagragsak ti apo ko, manipod nagawid kan. kasta ka di tatang. Kinapudno na, hindi awan ka. Ay na, apo, taka na yun nakadama, anak ka. Ibaga na payasa, payla kumatan, nasaya at ka iti sa dinuman ngayan mo. Iso, tipudno aragsak, anak ko. Tandaan na makanayon, ti ibaga ni nanang mo ka. Panawan na ka man, ti mano alalaki. Ngam ti anak mo, agtali na idlataken ka. Saan nakaapanawan, iti uray ka anuman. Kain, saan apulos, ngagbaliw ti panagayat na ken ka. Naimbag nga oras mo, Misay. Mabalintag pasyar. Saan? Diyak pagan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kan may sa, addan nobyok, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasi mangpat. Ni Aikard, nobyok. Ha? Ah, Aikard, ni Nanang. Naimbag nga oras yun, Nana. Ay, kastamat, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo kaday nga gamam mo iti insangpit mo lalaki, anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin?
Saanan nga gawid ni iCard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, agdin na kayo at di kayo pinagkasal. Agkasar kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat-mat ni iCard, tatang. pasensya kayo. No maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo, matan. Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao, Sayo kad ngan ti kinatao na. Diya mo, Maisel. Ngam talagang adayo tirik na kiti deja tao. Panagkaw-kawas na lain, kaya magustuanan. Kaya uwang gayam. Maklon na ka dit, anak mo. Wan, tatang. Tadamo mi pa'y nagamam mo. Imbagakon kun kwa na amay saka single mom. Kahit Nakasaga na kanumat nga agbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. ay, sabay ko mga raw takasta, anak ko. Makantayon ay kan, nakaluton ni nanang. Pauna ang munda na ng kantatang mo amangan, Macy. Mauditan. Ha? Apay ngay, umay kikit din tapno aglalang lang tayo kada nanang kantatang amangan. Mabayi na ka makisang kadakwata. Isungag paudit ako man. Sige nga Rod, inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kasta lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Ngam orasan gaya may. Anyat kayat mo asawan lakay. Sanay, tadyak kursunado na yung lalaki ang parang itarakta. Adayaw tirignakin ko ara. Kaslasan na mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiagda. Naglaingin nga eh. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni iCard, tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikatag trabaho, tani ay card tiagaw awin, kasta. Ay na, adun ti kasta ita tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay lalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko, amangan lumaulit inapasamak. Nataer na ay card. Amangan nulukwan na kantulang da dya lalaki. Amangan nusalasik ka tinubya na. Anyat pa nagkit tayo iti nobyok, tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una maamo, anak ko. Nalaka, tiagin sisingpe. Nalaka, tiag pamarang. Basta nasingpat ni iCard, tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto akon. Mabisin ka ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, taginanak pa'y. Ala, siya kung timangikat iti sapatos mo ba kahit, Nagsingpat ka talaga, iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko na ma. Ada yung selekta. Agay-ayayam. Ano sam nga awiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agresign ako man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narigat ti makastrag iti trabaho ita apanawan. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply ti trabaho. Ang awan mo't lang mangawat kanya kon. Sana bali Jack bye-bye ante anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman nak iCard. Ano sa kunti ag sales lady, ijay grocery. Tanasing pat dagiti amo ko ijay. Sikak ko mati kayat ko amanugangan ka daw. Ngam sa bali mo tinayat siya na kami. Unyarot tata. Ngam sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Umbaki di abaraw. Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulang di dyan lalaki. Saan ba kaya di dyan lalaki para itanak may baraw. Nagsadawt. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw di dyan lalaki.
Apay no agsapol kamot iti trabaho, barok. Ta adaak mat ang mga awir iti apo ko me. Kuha, ada tayo uraya ka trabaho na na. Ada pagtrabaho. Ang inton umay abulan pa lang. Kasta aya. Wala na. Iso kabayatan ti kawan pa iti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Macy. Ay ka nasaya at nga rod ano kasta. Tane, manumatlat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit laang barok. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Una na. Agtrabaho akon inton umay abulan. Man nakibiyang lawo na itagiti dadakkel mo, Macy. Masikuran da iti kaadak diti balayo. Ala, di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagam man ida. Saan mo't akas jay ati pa nagsasaod na? Iparo pa damot launay asa andak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin ayama sikuran kayo na awan trabaho ni iCard nanang. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Ken awan bisyo na. At dalaang dito yung nagtibalay. Ala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaan mat anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay nasaan ka di akasta anak ko? Mala, siya kung tagkit daw iti pasensya. Saanan ang maulit day jay. Makabulan ng tinapalabas. Di matlatag trabaho ni iCard lakay. Ala, may abaw. Di mong tamagan dito aking kwada. Tabang gipulong maling kinimesay. Kat gurain na tang tumalang tiyanak ta. Ay, makapasakit mo tar aramidan ti anak ta. Mas isakit na jay nobyo na ngamdata dadakkel na. Ay, kita garong kay. Ay gamala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpag tayo lalaki. Sapay ko tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Taga-anong di asawa ni Macy, tata? Saan na nga asawa na jay? Kasada nagkasargal daw. Hindi minto ida pagkasarin nga ure anyat mapaspasama. Agdintin na damat ng tata. Ure idaw dawat ko nga ron, asapay lang ko matagsinatan. Anya? Apay, padito ugali di manugang yaw, tata? Jack, amma, imadlaw nga ginsising palang na dyan lalaki baraw. Agawit ako man iti palay mi, Macy. Di mat imbagak nga inton o may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga min ti imbaga ti boss ko. Jack pa'y mabalin ti aglangan ita, tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami lahat tangarodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatagan ti anak mo kanya. Kasla maikawak mo tano jak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit iti lugar ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, di nakatasapulan no, Rabi eh. Saan? Tadak man. Malaksid no awanak. Siguradong agsangit. Adak mo takadwana. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay Kan agan-anad kayo iti biyahe oh. Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay anak karubot na ikad kanya po ko tabagay. Papananda. Awagan taman dya anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid de jay lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy dya apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga rodin ni Mesay bakat. Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo maton aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo iti nobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga gawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Ay, grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da iti nobyok. Di dala amuno kasano ti kinasingpat ni iCard.
Napan kan aya ijay lugar tinubyam anak ko. Napanak man kan saan, dakkel ti panagtalag ko kani iCard tanasingpat dayjay. Patsak adi na baybayan ti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uri ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok, pumanaw kami lang dito'y balay. Ha? Nisan akasta, ha? Siyempre, nabit kayo pa'y anagam-amoy ti day lalakay. Normal lang, agdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Ay, talaga, Jack, makontak ni iCard. Apay nga tan. Jack, maawakan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Maisay, naawagam ka din ni iCard. Jack, makontak nanang. Wala siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutem lang ni jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, Jack, amo ti pang surutak kada kwada. Tadyak mata mo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ayata sa pulan tayo. Jack, ngarut amo nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mon. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni iCard. Daitan ti bagbagamikin kami say. Natangkin ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Di mo ko mabaybayan na po. Ala. Agkalma ka lang, Luis. Di ko nagdandanag. Tama nga nun ti mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay ken pulis ti amay. Makitinulong da kano nga agsapol iti apo ko me. Baro ano meron ti umawag. Hello? Hello? Singa ka din ni Macy. Dahil na nakiti mapukpukaw ng uping. Wen, sir. Sino da ka di? Nakita nga may di cellphone number mo iti na-post iti social media. Isungay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya't ada kami ti uping. Anya? Oh, sa dino di ayan yo. Ti anak ko, kumustahan? Pinasayat. Agsasarak tayo, balasan ko. Oh, anak ko, agyaman nakita na kan. Nakita ti post iti social media. Sagbay ngay masidag da dya lalaki kada kami nga agasawa. Iso, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kat kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntak ko dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti inasip ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman nagtasim marungkar ka diti pagbanudan, Messi. Kailiw ka nga minan unay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakin ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga ko kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pakawanan na ko, ma. Nakulapan lang ti panunod ko, iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarom ti bunga ti inaramid mo, ikan. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagadayaw tinakaiturungan ti masang mau.
pampanunutak namin tinapasamak tatang. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni Aikard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko ana. Apay anaaramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama anak ko. Di ka basta talaga iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanandak ko ma, tatang, nanang. Insaksakit ko day jay ataw. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Husto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga barwanan, anak ko. Libatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amumton da aramidem. Di ka basta agdalag, iti saan mo unay nga mo a tao. Wala nang. Nagdagipulkon akanayon dagiti pambagbagayo kanyak. Ala, di pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbaligi day nga Aikard itinangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintag pasyar. Ha? Si kamat gayam galdon. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay ah. Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Kasabay ko, ma, nakalipat kan itinapasama kiti kalabas. Ah, wen. Linipat kon day jay gardo. Nakailiw-liwag kan. Wen. Makasta, mabaling ka di nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. Ha? Nakamabayin gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyak tayo jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi dyan ngayong bagbagang? Taruming baulat ta ngamin tinalaos a panagayat ko kan ka. Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka kaya't naklat na. Nga orekas dyan tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ora asino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta, awan sabit ha. Gardo. Naklunan nak. Ikasar ka takos. Kas pamanagnag ko iti kinapudnukan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apudno nga anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kan nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga arman. No apay asyak pay laang tinapilim. Siga nga na talaga tayo ayatag, Messi. Sige. Tangay, napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyaman ak, Messi. Agkasarta nga, Ruder. Angela, agsara ka din dito'y parlor. Saan pa'y? Madamdama pa'y basit, duro. Awan mo't customer mon. Agsara ka kit din. At dapay umay no madamdama. Isupay ti kita. Saanan, agsara ka kit din tagawid tan. Mabisina kon. Manut kitam di taya. Basit pa'y nga rod. Nan, titaak man ti manibag mo. Ala, di mo pakibiyangan ti belt bag ko ah. Ni, adomat gayam ti koleksyon mon. Mabalinday to yan. Agsara ka kit din tagawid tan. Mabisina kon. Alaman laangan. Ala, intamangan iti restaurant. Ay saan? Itik out ta ti kanunta. Taijay dagos mo ti pangananta, Angela. Sige nga rod, mabiit laang ha. Nasaysayat mo jay dagos na ti panganan mi. Takababain day tang, Angela.
Oo. Ibain ko dahi tano biyak. Saan nga min anapintas? Ni, adda tao. Sino nga taday ta? Manang Angela, da kami ka ni Lolo daytoy. Ha? Adda da lolo, kanti kabsat ko. Anyamat tan. Rung timing mat dagita. Agawid akong. Iyag mo ti kwartak. Ay, di ka pumanaw. Yamam mo ka kadakwada. Manang Angela, awanan pag naadan mi kin ni Lolo. Dinimulis dan. Iso ang makipagnaad kami pailaang dito apartment mo, manang. Sige. Awan problema, ading ko. Ni, apay, masakit kayo, lolo? Awan nga saan. Nabayagan nga saksakit ni Lolo. Ngam adan agas na, manang. Rinisitaan ti doktor na. Nasayat nga ron no kasta. Nala, dito'y kayo nga agnaad. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak, ngam di yumot ngamin kayat. Mabain ngamin ni Lolo kan ka, manang. Sige, bantayam ni lolo Sana bale, adamot trabahok. Siyak ti makaam mo kada kayo. Agnadakmat na dito'y dagos mo, Angela. Ha? Agkatwan awan problema. Naglaingan nga'y dalulo kan kabsat mo. Isuda kat ti mairano dun iti kwartam. Ha? Agnadakmat tan dito'y. Ngam na jak makapagtrabaho Tanay, nasakit ti sakak. Talimtag ti kikit aramay ti sakak. Uwan, awan problema, Duro. Siyak ti mangipaay kadagiti kasapulan. Minda, kayat mo di sumurot kanya kay parlor? Naimbagla ka tulong aki jay. Wan amanang, ngam kasanungay ni Lolo. Awan kadwa na dito apartment. Adda ni Duro. Isupay lati makaamukan kwa na. Kababain samat, manang. Saan? Nasingpot ti nobyok. Makaawat day jay. Sweldoan nak Angela. Ha? Wana. Ngam jak may karitidak kala sweldo Duro. Wen, basta damay mo ti binulan. Sige nga Rod. Mayat ka nga Rod amang bantay ka ni Lolo? Wen, basta sweldoan nak Doro baraw. Makigawat mo manjedak lakal tiraw. Ang idatanga kita pagdigos kaw. Nagato gamen. Jak magawat. Saan ka babaunan dito'y? Tapno baunan. Ha? Mangala kay titugaw. Tagtuon ka. Usarong kadimat na panunot mo, lolo. Amagan numatnagak. Maulawak kami na tumangad, no kwa. Ay na! Adungam mo! Diday tatakuriti usare mo na! Adula amin! Duro, my love. Dahiti pala ti maitad ko kan ka tane. Gumatangak iti agas ni Lolo. Nyamatan! Day talaan! Nagbasit! Ano sa mun Ala! Yag mo nga rudan! Mangirarit tumat na kita kabagyam. Idi awan dapay. Dakkel temated mo kanyak. Ngumitatadadan. Bimasitan. Aganos ka pailaang Nyapay ngay. Wunan Nyat marikrik na yoy Nagsakit ti bagbagay. Maululawa. Kan nasakit ti sikit kao. Ay saus. Dandanin ti apit yaw lulaw. Ayabot na itangay bagbagamon. Duraw. Niyapay. Diyo pa'y kaya't ti matay aya. Laklakayan kayon.
Anya pa'y lakwan nyo dito'y lubong nga ay. Sali-sali kayo la dito eh. Aniya? Sa ganaan nyo kit din ti papatayaw. Talakay kayaw. Aywan, agrubot kayaw. Papadanta. Intag pa siya Rejay Plaza. Ay, mabanugak. Si Kalatan. Duraw. Kibinin kayo, Lolo. Uban kayo pa ano kaya tiyaw. Intayag shopping. Kaya tiyaw, gumatang tayo tinapinta sa bado yaw. Ken sapatos yaw. Libre nak. Wen, ala, agrubot kayaw. Daytaw, daytoy ti suot yaw. Anya ba do dayta? Daytan sa matay. Punas tila misaan. Wen, isuot yaw. Narugit dayta. Abot. Saan? Tabi ng bangluak. Tila'y paspasot mumot kaniyak. Duraw. Lakit din. Sakay tog sanglas. Oh, daytoy. Isuot yuman pa'y daytoy takitaak. Yak makita ti pagnaknog sang glasak. Nasipngat. Kibinin kayo nga raw. Kan adda itid ko pag sarukod yaw. Daytoy Ala, nulo. Agsukat kayon. Tay pasyar kayo man. Manang, napanan ni Lolo. Impasyar ka no ni Doro. Napanda ka no Rejay Plaza. Ala, maluman. Ngamawan da pa'y laang. Madama pa'y la siguro ti pasyar da Imbag man ta kayat ni Manong Doro ti mangipasyar ken ni Lolo. Masyan siguro ken ni Lolo ang nakapupuklatan ditoy. Manang, nabayag kayo ka din nga agayan ayat ken ni Manong Doro? Nabit pa'y, awan pa'y makatawan. Love na love ko ni bayaw mo. Unay-unay, ading ko. Lolo, nagpasyaran nyo ngay ka ni Doro? Ni? Di mo kasarsarita ni Lolo. Tanabannog dayta, Angela. Ha? Ala, agina na kayo nga rod, Lolo. Kaya ton maturog. Nabanog ka talaga. Sige, Lolo. Panawan kayo pa'y nga rod. Itatarimwar manan dagiti apo ko yaw. Rumwar tamanan, Lolo. Intamanan agpasyar. Manjakaon. Ne, apay ngay. Basta manjakaon. Yak hayatan. Igatangan kayo ta ice cream mo. Kayat mo? Saan? Yak matla kayat ice cream. Anyang arod ti kayat mo? Awan. Maysa, di nakpapongtay. Tamanon niya pa'y timaramid kukin ka. Darasam, tumakder kan tamapantan. Wan duraw. Iyaban dati papanantayaw. Tad ado ti aglabas at attawi jay. Wan duraw. Lalayngan nyo ti agpalama. Tapno ado ti mapalamaan yaw. Wan. Kan di bagbaga ka dagiti apo ko ter aramiden tayo dito ya. Basta ibagayo lang agpaspasyar kayaw. Nawatan yaw? Wan duraw. Tano agipulong ka. Dakes ka kanya. Nakapsutak. Nakabalan ti rumwar.
Kabalan nyo, kibinan kayo, Mike. Apay, papanan nyo ka ni Lolo, Duro? Kwa, inak ko may pasyar. Tapno saan amaburing dito'y balay. Maul hawak ka bumakon. Ala, di mon pilitan. Tama nga lumaulaw ijidalan. Bayang magina na. Sinalbag kit diti kastoy. Ni, apay Duro? Anyat pagpupudutam? Awan! Ni, anyat mapaspasama kiti deja tao? Ala, bye-bye amon. En kay kadag trabahon. Apok. Saan kami asumrakita, Lolo? Agina na kami matitikabsat ko. Naimbang nga orasyon, Nana. Umayak man agur-or iti abuloy. Nay, apay, asino tinatay barok? Taylakay di tabanger abalay, Nana. Jay apong na Angela. Ay, natayan day jay alakay. Wan, Nana. Anyat impatay na ngay. Kwa, basta saan mutan na nagangas. Masadot siguro nga agangas. Takuna na idi na banugan nga agbibiyag. Mabitla nga rot na mga laki ti abuloy ko, barok. Nana, nainayunan nyo kumati abuloy yaw. Ta saan pa'y anak kalungon ti bangkay. Uwan, Nana. Awan igatang mitilungon. Kan awan pa'y bado na. Kan saan pa'y anabalsamaw. Sige. Mabitla nga rot, barok. Duro? Papanam? Agawid akman pa'y jay lugar me. Tamasakit ka no ni amang ko. Anya? Kat apay ngayon nalam amin na badom ngay. Di kan samot na nagsubli. Awan pagsukatak ijay. Agsubyak mo't lang inton umay alawas. Sumuro takmat. Ay saanan? Sige tanay. Sambutak ti biyahe. Mabitlaang apay ngay akal lang at matipanagawid mo. Ibatanak man. Sige tanay. Agdardarasak. Agsubyak mo't lang. Sige. Mapanakon. Duro! Mabitlaang! Apaw, umay kami man. Apaw. Apaw, may kami man. May kami man, kapsan. May kami man, apaw. May mga orasyon. Manang, nagadot at tao ti umay dito balay. Ni, wangag paiso. Nagitimat ka karuba dagita. Ala, anya nga tatigagara da manang. Umay kaminda, sabdan taman ida. Wan manang. Condolence, Angela. Nataymot gaya mo ni Lolo yo. Ni, nagguna na tay. Kat si bibiyag pa lang ni Lolo minana. Ni, kastaya. Ala, asino tinang ibaga kada kayo anatayan ni Lolo minana? Ni Duro boyfriend ni Angela. Kat no sinursur na amin na babalay. Naguror iti abuloy. Sapay kababaan sa nga abuloy nga intadak at sa nga gasot. Tagsangit mat no basit ti maitad. Anya? Awanan ba inday dyan lalaki? Isungay may kami tao may kami kumamakilamay. Awan tinatay nana. Ay naglokon day dyan adoraw. Awanan ba inday dyan tao? Isumot lang nagdardara sa pimanaw. Pasensya kayo, Nana. Saan mi nga mo tinaramid ni Manong Duro? Anya? Sana bali, Nana. Tainton na da kwartak. Bayadak to ti intad yung abuloy. Ay na, bye-bye amon na. Saan mo ta si katinangalay ti kwarta? Iswabay amon, balasang ko.
O anya manang, desidido kan amang idarom ka ni Manong Duro? Ay, wan minda, nakaigandang akon. Agruam day siya tao. Mananggundaway. Awanan bain. Angela, benda, ada nabuya kita telebisyon. Ha? Anya day ta, lolo? Ni Duraw, na disgrasya iti motor. Natayan. Anya? Ha? Anyan tinagbambanagan day siya tao. Ala, nakarman samot ta ni Manong Duro, manang. Nagpaspas matan ti pan nakakarmana. Oh, anyan. Kaasimot di na nasulnitan dagiti nagkurangan na. Sakbayan na tayo.